Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki neethiritwe akiuria asiasa batige siasa cia kuunjira amwe na kinya kuthumbia witi na mbere. Aria nabo akari bethiritwe bakiuria bagie na ukiri ndiria bagweterera mirandi ya witi na mbere. Gavana Muthomi Njuki kiri uriungi bwake kiri mirandi ya gicigo mbunge kia Mara, arariungira mirandi mwanya mwanya iri ogondagacha ya muro wa Tungu iria igwatithanitie wandi ya Mitheru na wandi ya Mariani nyuma ya mpagaga kugwetwa. Ni kwambiriria ni neegwire kwari na kelele kidogo, antu matina imani, ni mauga iti kuthondekwa wega. Ni nanenkanire instructions, nauga barabara, I mean, njira, nyamu igwitwa ndaraca ni rungame. Nauga ndaraca ni rungame nkinya ncioke baba, mbuke ni niu in person, mone ni ithondekwa atia. Na kuringa uria nona ikithondekwa, nina satisfaction, nina imani kwamba ndaraca inu itithirwa ina thina nontu nauka na engineer. Aturi bara batumagira ndagacha inu bakiugaga ndagacha inu itiakitwe bwega gukuthuka yumba kuthi na ruuji ta iria cingi. MCA wa wandi ya Mitheru Twe Nabati Kinuthia augite aturi baba kabethirwe bari na ukiriri mwanka waki bwa ndagacha inu burike. Na niu ndaraithiriria nontu ni wira uthiite na mbere. Nkwona nau bakwenda gukinyia ndaraca iu igakinya nao, no ithwe i stronger nkuruki iu yathire. Ugu ni ndiromba wananchi twitikiririe antu baba bakuruta wira, barute wira, twije wira wi muthiru, twone ethwa ni barutite wega. Akiongera, Njuki augite kuumania na rugono rwa ndagacha ya Ramino kwithirwa ikithigwa rionthe mbura yaura nyuma ya gwakwa, nwa nkinya ndagacha inu yakirwe rwara ruria rukamigiriria yumba gukamatwa i ruuji na nkinya kumigwatithania. Baria bakenda marekebisho tukudiscuss, twauga iruthirwe gintu gitagwa stone pitching, kenda runchi ruria rukuma muburoni rutigacha gwitia ruringithia ndaraca pillars iria ithiite nkinya Thigani. Na ninkienda kuuga antu ma Mitheru na ma Mariani ni maturie, ni makiriririe, metikiririe tuthirie wira wetu. Twathiria wira wetu, twarugura ndaraca, tukariria kana ikagwa kana ikatura iri ndugure. Akithirikiria augite nontu mbari ya Mitheru gutiri na barabara iria ikaretaga antu ndagachani. Arauga masavea ma thirikari ya kaunti imo makaruta barabara kenda ndagacha inu yumba gutumika bwega. Tumba kuthondeka, I mean, ndaraca ya kuuma Mariani Ward ya gwicha gutaba runji. Kwogu ngutuma surveyor wakwa baba auke ruuyu, arute barabara mbari ya Mitheru, bagwatanite na bwana MCA na administrator, kenda twona baria barabara ikaumira, nontu tutiumba kuthiria ndaraca tutikumenya barabara ikaumira, nontu ni wira wa bure. Kiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.